Villacorio es una laguna, o sea, esta es la avenida principal. Se llenó de agua completamente. Ay, no, Dios mío. Es la Kimber. Sí, la Kimble es. Era pues que se la abuelita, pero se está inundando. Mira, a la fábrica, chao, se entraron agua a la fábrica. Se ha desbordado, sí. Yo pienso que sí, el Guayculi, esto tiene que ser en el río. ¿De dónde estás? Hola. Sigue lloviendo, mira. Ah, pero las puntitas les hace mejor. Ay, hija.